Port Ellen, sale matinée. Port Ellen, Scotland. Mon compagnon de route, poète perdu loin de sa Gironde, est trempé dans son hamac dans la lande. Il râle, il peste, trempé, envie de partir, loin, loin. Et moi, presque sec, sous ma tente, mon toit luxueux, sous le vent agité comme un cerf-volant trempé qui claque, et je sors comme un idiot par solidarité, au lieu d'attendre que la pluie cesse. Et je sors comme un idiot pour pisser, c'est la vraie raison de sortir pisser chaque matin. À peine commencé que la pluie a pénétré mon jean, que le vent lance mon poncho dans ma gueule, trempés en route pour Port Ellen à travers la lande, les murs de pierre, les barbelés qui m'accrochent, mon jean troué, mes pieds qui couinent, plein d'eau dans mes chaussures qui me cisaillent, en route dans la tourbe, les flaques, les marées, les bouses, jusqu'au golfe, vers Pomme, en route pour le pub. Mais avant, un coin de paradis imprévu, les toilettes publiques avec son sèche-main, tout y passe, pantin volant là, les chaussures, les chaussettes gonflées, le t-shirt dégoulinant, tout vole, les bois brûlent, relancer la machine qui stoppe toutes les 30 secondes, un temps de chien, personne n'entrera dans ces toilettes du bout du monde. Hélène, son port aux maisons blanches, nos habits pantins, manches qui volent dans l'air, qui sèchent mal, nos loques réchauffés, mais mouillés au fond, comme nous, mouillés au fond, comme l'île d'où personne ne sort ni vient, l'île mouillée où ça nous va d'avoir échoué depuis 2 jours, au-dessus de la ville, au-dessus du port, dans le creux d'une roche, sur la colline, entre les moutons, et le vent qui siffle toujours son air fou, entre les pierres dressées vers le ciel, la vie d'un peintre aux couleurs perdues, juste noir, blanc, gris obtenu, mon ami poète dans les toilettes des femmes. Et moi, de l'autre côté, j'entends son sèche-main, même agitation, un avion dans les toilettes qui s'échoue 1000 fois, et les rues vides sous les trombes mènent nos pas vers le pub de la veille où les Allemands ont soulevé leurs grosses coupes argentées sous les hurrahs des Écossais bruyants et saouls, sauf un que je regardais s'endormir toutes les 10 secondes, la tête sur sa main, au-dessus de son assiette d'œufs et haricots à leur sauce brune, d'ici ouvrier, fatigué d'avoir usiné tout le jour sur quelque machine du siècle dernier. Ouvrier que ses amis secouaient pour qu'il mange un peu du plat de haricots froids qui ne faisait pas frissonner sa narine, quel air hagard quand ses yeux voilés perçaient sa nuit manquante, et les autres, agités autour à enfiler les pintes dans le pays de la soif et des rires inextinguibles. La serveuse diffère de la veille, elle est femme fatiguée, femme du matin qui sert des cafés aux Français perdus, trempés, qui n'aligne aucun mot correct. Je ne peux charger mon téléphone. Autre prise, pas imaginer ça, encore surpris de la moindre évidence. Femme aux fortes formes, comme les femmes d'ici, j'irais bien au cœur du cœur de son giron, chauffer mon corps trempé, froid, puant, j'irais bien me livrer à ses mains, ses doigts boudinés, même si depuis 6 jours je n'ai plus de libido, rien, même pas le chapiteau du matin au sortir du rêve, rien à me concentrer sur les mots barbares et sur un lieu pour dormir un peu sous ce ciel blanc toute la nuit, pas de noir de nuit, non du blanc, du gris, un arc de gris qui prend la forme de ma tante Tumulus, toile distendue sous la nuit blanche que je crois matin à 4h30, heure blanche et grise illuminant mon sexe rentré dans sa gangue comme les avortons de mes pensées non menées à terme, femme qui sourit mécaniquement à nos trognes de clochards célestes avant de frotter le sol collant des bières renversées pour la finale du foot, la veille triste Argentine numéro 10 que portait mon poète bordelais dans son dos, mon pote hué des Écossais, pro-allemands face à nous, Français égarés, indifférents, vrai, de tout. Ça, le monde, le ballon, l'ouvrier, indifférent, juste à noyer nos peurs, délayer, noyauter nos vies qu'on n'a pas su remplir en mauvais mari fonctionnaire, père travailleur, juste suivre le flot,
l'appel de ce large qu'on croit bien enfin avoir atteint.